Je vous avais dit que ça serait bon. Ich habe gesagt, er wird sehr gut reden. Je savais qu'il va bien parler. Ich habe euch gesagt, dass er uns einheizen Je wird. vous ai dit qu'il va nous réchauffer. Und ich danke ihm für sein Leben. Et Ich je danke ihm remercie herzlich. Dieu pour sa vie. Und um nicht viel Zeit zu verlieren, Et pour ne pas perdre beaucoup de temps, möchte ich gerne noch einen Diener Gottes hervorrufen. je veux encore appeler un serviteur de Dieu. Ein Diener Gottes, den ich sehr mag, Un serviteur de Dieu que j'apprécie beaucoup den ich sehr schätze. et qui m'est très cher. Und der ebenfalls gut spricht. Et il parle aussi très bien. Der ist sehr sanft. Et il est très doux. Und ich freue mich auf sein Wort heute. Et je suis très content. Und ich hoffe, dass ihr euch ebenfalls freut auf sein Wort. Et j'espère que vous aussi vous vous réjouissez déjà. Also während des Klatschen bitte ich, Pastor Samuel nach Alors, vorne zu pendant que kommen. nous acclamons, nous appelons le pasteur Samuel. Gloire à Dieu, est-ce qu'on peut encore acclamer le Seigneur? Gelobt sei der Herr, können wir noch mal wieder einen klatschen. Gloire à toi. Quelqu'un qui dit, vous pouvez vous asseoir. Gelobt sei der Herr, ihr könnt euch jetzt setzen. Je rends grâce à Dieu encore pour ce matin, Ich danke den Herrn nochmal für diesen Nachmittag, un merveilleux matin. für diesen wundervollen Nachmittag. J'étais assis là-bas, Ich saß da je me disais, und ich habe mir selber gesagt, nachdem, was ich jetzt hier gesehen habe, on peut rentrer à la maison. wir können eigentlich direkt nach Hause gehen. Parce que l'homme de Dieu a tout dit. Denn der Mann Gottes hat schon alles gesagt. Le Seigneur te bénisse, mon frère. Möge der Herr dich segnen, mein Bruder. Merci aussi à la modératrice. Danke auch an die Je Moderatorin. vous aime aussi tous. Ich liebe euch Je suis alle content toujours d'être content ici devant vous. und ich bin immer froh, wenn ich vor euch stehen kann. C'est une grâce. Das ist eine Gnade. Et ici, je me sens à la maison. Und hier fühle ich mich wie zu Hause. Je Amen. me sens à la maison. Gloire à Dieu. Alors, j'aimerais très rapidement remercier le Seigneur pour ce matin. Ich möchte ganz schnell den Herrn danken Je für pense diesen une Nachmittag. grâce à Dieu pour la vie de mon père, Ich möchte ihn danken für das Leben meines Vaters, qui vous salue aussi, lui ainsi que sa femme. der euch auch grüßt. Et aussi, j'aimerais remercier Dieu pour la vie de papa. Und ich möchte den Herrn ebenfalls danken für das Je Leben sais von que unserem ici, Pastor. je me sens à la maison. Denn ich sage, hier fühle ich Donc, mich je wie suis zu plus Hause. de la maison. Was bedeutet, ich bin jemand von hier. Et je veux aussi vous remercier. Und ich möchte euch auch danken Remercier aussi le comité. und auch das Komitee. Et remercier aussi la servante de Dieu, Annie, qui va m'interpréter aujourd'hui. Und er dankt auch mir, weil ich ihn übersetzen werde. Hier, on était dans le groupe, on s'est dit des choses. Gestern waren wir irgendwo und wir haben geredet. Donc, elle va nous comprendre. Amen. Amen. Alors, très rapidement, j'aimerais partager avec vous, faire une suite de ce qu'on a commencé. Genau, bevor ich anfange, möchte ich schnell was sagen. Nous avons commencé avec un thème qui est la marche avec Dieu. Und zwar, worüber wir letzten Sonntag gepredigt haben, Et der Weg nous mit avons dit Jesus. qu'il était important de comprendre que le sang est porteur d'un message. Und ich habe gesagt, es ist wichtig zu verstehen, dass das Blut wichtige Et ce Informationen message, trägt. ce message a été un message de grâce en notre faveur. Und diese Botschaft, die gebracht wurde, die spricht für uns, die ist zu unserem Gunsten. Et qu'à cause du sang de Jésus, nous avons été rachetés par Dieu. Und dass wir errettet worden sind Et nous aufgrund des marchons dans la Blut bénédiction Jesus. de Dieu. Und dass wir deswegen in seiner Et Segnung sind. aucune autre voix ne peut s'élever contre nous. Und dass keine andere Stimme oder Amen. niemand was dagegen Et ce sagen matin, kann. très rapidement, j'aimerais partager avec nous sur le thème les bénéfices du sang. Und diesen Nachmittag reden wir über das Thema die Vorteile Les von Blut. bénéfices du sang. Alors, je vais demander à notre sœur Beth, qui va nous aider à faire une très longue lecture. Und ich werde unsere Schwester Belga darum bitten, jetzt was für uns zu On va lesen. lire dans Luc 15. Wir lesen Lukas 15. Luc 15, Lukas 15, du verset 11 Vers 11 au verset 24. bis 24. Est-ce qu'on peut aider la sœur avec un micro? Können wir unserer Schwester helfen mit einem Mikro? Lukas 15, pardon. Lukas 15, 15, 11 à 24. 11 bis 24. Amen. Jeder, der sich selbst ehrt, wird geehrt. Aber wer sich selbst erniedrigt, wird geehrt werden. Da wandte sich Jesus an seinen Gastgeber. Zu seinem Essen solltest du nicht deine Freunde, Geschwister und Verwandten und die reichen Nachbarn einladen.
15? Ist Lukas 15? Nein. Luc 15. Lukas 15. 15, 11 bis 14. Von 11 Also jetzt. Jesus erzählte weiter. Ein Mann hatte 2 Söhne. Ja. Eines Tages sagte der Jüngere zu ihm: Vater, ich will jetzt schon meinen Anteil am Erbe haben. Da teilte der Vater seinen Besitzer unter die beiden auf. Nur wenige Tage später machte der jüngere Sohn seinen Anteil zu Geld, verließ seinen Vater und reiste ins Ausland. Dort leistete er sich, was immer er wollte. Er verschleuderte sein Geld, bis er schließlich nichts mehr besaß. Da brach in jenem Land eine große Hungersnot aus. Da ging es dem Sohn immer schlechter. In seiner Verzweiflung betete er so lange, bis er lange bei einem Bauern, bis er ihnen zum Schweinehüter auf dem Feld schickte. Oft quälte ihn der Hunger so sehr, dass er sogar über das Schweinefutter froh gewesen wäre. Aber nicht einmal davon hielt er etwas. Da kam zu seiner Besinnung, was sein Vater hatte jede Arbeit mehr als genug zu essen. Ich sterbe hier vor Hunger. Ich will zu meinem Vater gehen und ihm sagen: Vater, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als dein Sohn an. Ich bin es nicht mehr wert. Lass mich bitte als Arbeiter bei dir bleiben. Er machte sich auf den Weg und ging zurück zu seinem Vater. Der erkannte ihn schon von Weitem. Voller Mitleid lief er ihm entgegen, flieh ihm um den Hals und küsste ihn. Vater, sagte der Sohn, ich bin schuldig geworden an Gott und dir. Sieh mich nicht länger als dein Sohn an. Ich bin es nicht mehr wert. Sein Vater aber befahl dem Knecht: Beeilt euch, holt das schönste Gewand im Haus, legt es meinem Sohn an, steckt es ihm einen Ring in den Finger und bringt Schuhe für ihn. Schlachtet das Maiskalb für ihn, wollen wir essen und feiern. Denn mein Sohn war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren, jetzt ist er wieder gefunden. Und sie begannen ein fröhliches Fest. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole de Dieu? Können wir für das Wort Gottes klatschen? Merci. Alors, comme je disais qu'il était important de comprendre que le sang parle, So wie ich gesagt habe, es ist wichtig zu verstehen, was das Blut et spricht. nous allons parler de cette histoire que nous connaissons très bien, l'histoire de ce père qui avait 2 fils. Und wir werden jetzt anhand dieser Geschichte, werde ich euch erklären, einen Vater, der 2 Söhne hatte. Et pourquoi je tire cet exemple, c'est que j'aimerais nous faire comprendre une chose. Und warum nehme ich dieses Beispiel? Ich möchte euch was verstehen lassen. C'est que ce sang de Jésus qui parle, Dass das Blut von Jesus, was zu uns spricht, parle à 3 niveaux. das spricht auf 2 verschiedene Arten. Pourquoi? Parce que lorsque l'homme a péché, l'homme a fait entrer la mort au travers du péché. Warum, als der Mensch gesündigt hatte, durch die Sünde der Tod L'homme a été ist, affecté, l'homme a été affecté à 3 niveaux. wurde der Mensch auf 3 Stufen, hat es noch 3 Stufen beeinflusst. L'homme est tombé à 3 niveaux. Der Mensch wurde auf 3 Stufen Le beeinflusst. premier niveau, c'est envers Dieu. Die erste Stufe war erstmal die Beeinflussung durch L'homme a Gott. perdu sa relation avec Dieu. Der Mensch hat seine Verbindung mit Et Gott verloren. le deuxième niveau, c'était envers lui-même. Und die zweite Stufe war gegen uns oder gegen den Menschen Et selber. le troisième niveau, c'est au niveau du diable. Und die dritte Stufe ist gegen die C'est comme ça que Stufe dans gegenüber Romains dem 3, Teufel. 9, Deswegen sieht man in Römer 3, 3,9. 9, Dieu est conscient du péché de l'homme. Gott weiß, dass wir Menschen sündigen. Et Dieu dit à l'homme, tu as péché. Und Gott sagt zu den Menschen, du hast gesündigt. Et dans Luc 15, 18, où nous avons lu, Und das, was wir gerade gelesen haben, Lukas l'homme 15, lui-même 18, est conscient de son péché. Il dit, j'ai péché contre Dieu et contre mon Père. dann sieht man, dass der Mensch selber einsieht, dass er gesündigt hat gegen sich selber und gegenüber seinem Et Vater. dans Apocalypse 12, 10, Und in Offenbarung la Bible steht, parle de l'accusateur, dass da jemand ist, der uns verpetzt. du diable. Und zwar, das ist der Il Teufel. nous accuse que nous avons péché. Was heißt, er beschuldigt uns, dass wir gesündigt Nous haben? voyons que les péchés de l'homme avaient un effet sur 3 niveaux. Wir sehen, dass die Sünde des Menschen uns auf 3 Arten beeinflusst hat. Et c'est comme ça que lorsque Jésus a versé de son sang, Und genau so ist es dann passiert, als Jesus sein Blut für uns il vergossen hat. était important que l'homme soit justifié à ces 3 niveaux-là pour avoir une rédemption complète. Und genauso war es wichtig, dass dann Jesus, als er auf dem Kreuz war, das Blut für ihn uns auf diesen 3 Ebenen reinigt, damit wir komplett davon befreit sind. Et lorsque le sang a été versé, Und als das Blut dann vergossen dans wurde, Colossiens 1:20, la Bible dit que nous avons été par le sang de Jésus réconciliés à Dieu. und das sagt, dass wir durch das Blut Gottes wiederhergestellt worden sind. Et dans Apocalypse 12, le verset 11, Und in Offenbarung la steht, Bible dit que nous l'avons vaincu, qui? L'accusateur de nos frères. dass wir ihn besiegt haben. Und wer ist derjenige, der uns beschuldigt hat? Warum? Wegen dem Blut von Jesus. Et dans Romains 5:9, la Bible nous dit que nous avons été justifiés dans notre conscience à cause du sang. Und in Römer steht, dass wir aufgrund unseres Blutes, das Blut hat uns befreit. Et nous comprenons ici Und que
lorsque le sang parle, Und wir verstehen, dass wenn das Blut spricht, il parle à 3 niveaux. es auf 3 verschiedene Arten spricht. Le sang parle au devant du Père en notre faveur. Das Blut spricht einmal für uns bei dem Vater. Le sang parle au devant de l'accusateur afin de le faire taire. Es spricht für uns bei der Person, die uns beschuldigt. Et le sang parle aussi dans notre conscience que nous sommes maintenant enfants de Dieu. Und das spricht auch für uns in unserem Gedächtnis. Et c'est ainsi que nous, lorsque nous comprenons cela, Und genau wenn wir dann das verstehen, nous ne pourrons pas laisser le diable nous accuser. können wir den Teufel uns nicht verpetzen lassen Moi, oder nous sommes beschuldigen notre lassen. conscience nous accuser nous-mêmes. Oder auch unser Gedächtnis, dass es uns Oh, selber oh, beschuldigt. Oder auch Gott. Parce que le sang a résolu le problème à 3 niveaux. Weil das Blut dieses ganze Problem bereinigt hat. Amen. Amen. Donc j'aimerais que nous puissions vraiment comprendre cela. Und ich möchte, dass wir das wirklich Et à verstehen, partir d'aujourd'hui, dass ab heute sois conscient. sei Que je sois die Gewissheit, conscient du travail que le sang a fait en notre faveur. habt die Gewissheit oder seid ihr bewusst, was Jésus das a Blut getan appris son hat. sang, il est allé vers le Père. Jesus hat sein Blut genommen und ist Et zum ce sang Vater parle au gegangen. devant du Père en notre Und faveur. dieses Blut spricht zu unserem Il est Wunsch allé, von dem il est Vater. allé dans les séjours de mort. Ist in den Tod Il a gegangen fait taire l'accusateur. und hat den Beschuldiger still gemacht. Et nous-mêmes encore, Zum nous Schweigen parlons au gebracht. travers de nous. Und uns selber ebenfalls. Pourquoi il est important de comprendre ces choses? Warum ist es wichtig, das zu verstehen? Parce que la marche de Dieu, comme mon frère Fred le disait, c'est une marche de foi. Weil der Weg mit Gott, wie es unser Bruder gesagt hat, ist ein Et la Weg, foi ne peut pas der être durch Glaube active. getrieben wird. La foi ne peut pas être Und active dein Glaube kann nicht aktiv lorsque la sein, culpabilité marche de pair avec nous. wenn du dich beschuldigt fühlst oder wenn du Le Schuldgefühle hast. diable te dira, Der Teufel wird zu dir pourquoi tu sagen, penses, toi qui es pécheur, warum denkst du, dass du etwas bist? Du bist ein pourquoi tu Sündiger. penses que Dieu peut te bénir? Wieso glaubst du, dass der Herr dich Pourquoi tu segnen penses que kann? Dieu peut te répondre à cette prière? Wieso glaubst du, dass er dir auf dieses Gebet Tu as antworten compris ce wird? que tu as fait. Weil du weißt, was du getan Et hast. la culpabilité nous prend Und dann hast du et nous nous Schuldgefühle. éloignons de Dieu. Und wir entfernen uns von Gott. Mais j'aimerais nous encourager, nous exhorter pour nous dire Aber ich möchte euch Kraft geben, Mut que geben, à euch zu chaque fois sagen, que ces pensées viendront, dass jedes Mal, wenn du diese nous Gedanken devons hast, parler au diable, du zum Teufel sprechen de musst rappeler und ihn daran erinnern que musst, l'un des bénéfices du sang de Jésus, dass einer der Vorteile vom c'est que le Blut sang l'a fait taire. ist, dass das Blut ihn zum Lui Schweigen qui est gebracht l'accusateur hat. de nos frères. Denn er ist unser Beschuldiger. Amen. Et Amen. lorsque nous lisons encore dans Lévitique, pour ceux qui écrivent, Und dann, wenn wir auch noch einmal in dans Lévitique Levitikus 16, le lesen, verset 21, Lévitique 16, Levitikus 16, le verset 21, Vers 21, on va voir quelque chose qui se passe là-bas. werden wir Folgendes beobachten. Dieu va dire à Aaron, Gott wird zu Aaron c'est-à-dire sagen, lorsque le peuple va pécher, wenn dann das Volk, prenez un bouc, fischen geht, pose les mains sur le bouc. nimmt dann ein Tier und erhebt Et eure Hand Confesse drauf. tous les péchés du peuple sur les Ah, wenn sich das Volk zusammentrifft, nimmt ein Tier, erhebt die Hand drauf Et und dann, transfère les péchés du peuple sur le bouc. wenn ihr die Hand drauf erhebt, soll die ganze Sünde von dem Volk auf das Il Tier est gehen. très important Es ist sehr de wichtig comprendre qu'il ne faut pas laisser tout le monde poser ses mains sur nos têtes. zu verstehen, dass nicht jeder dir die Hand auflegen Parce que par kann. l'imposition de main, Denn wenn man dir die Hand auflegt, on ne transfère pas l'onction. dann gibt man dir keine Segnung oder keine Et Salbung. Aaron devait poser ses deux mains sur le bouc. Und Aaron musste seine zwei Hände auf dieses Tier Et legen. il transférait, s'il y avait un frère qui avait par exemple volé quelque part, Aaron confessait ces péchés-là sur le bouc. Und es war so, dass wenn es zum Beispiel jemanden gab, der geklaut hat, dass Aaron seine Hand auf das Tier gelegt hätte und die Sünde dann auf das Tier kam. Lorsqu'on finissait cela, on laissait le bouc partir. Und als man dann fertig damit war, hat man das Le Tier bouc devait freigelassen und gehen lassen. être lâché dans le désert. Und man hat dieses Tier dann in der Wüste gelassen. C'est ainsi que David disait, Und genauso hat David auch gesagt, autant l'Orient est séparé de l'Occident, so wie Westen von Osten getrennt ist, danke. autant vos transgressions sont éloignées de vous. Genauso sind die schlechten Sachen von euch entfernt. Amen. Parce que Amen. lorsque David disait cela, Denn als David il das avait dans gesagt sa tête hatte, la conscience de ce service avec le bouc. hatte er dieses Beispiel mit diesem Tier in seinem Et dans Hinterkopf. Luc 1, le verset 5, si Und je ne in me trompe pas, Lukas 1, la 5 Bible parle d'un couple. spricht die Bibel von einem On dit Paar. que ce couple était de la classe de Asaïa, je crois. Und man sagt, dass dieses Paar aus einem bestimmten Volk war. Zacharie, Abia. Ach, Sorry, Abia, la classe de Abia. Und das Volk war Abia. Et on dit que la femme de cet homme Und man sagt, dass die Frau von diesem Mann était descendante d'Aaron. Nachkomme von Aaron war. Souvenez-vous, la personne qui posait ses deux mains sur le bouc. Erinnert euch an die Person, die seine Et zwei la Hände Bible auf ne fait das pas, Tier erhebt pas hat. cette précision juste pour le plaisir de le faire. Und die Bibel sagt es nicht nur, weil sie sagt, Parce que cette femme qui
qui était descendante d'Aaron Denn diese Frau, die Nachkomme von va Aaron donner war, naissance à un fils wird einen Sohn gebären. qui s'appelait Jean-Baptiste. Und dieser Sohn hieß Jean-Baptiste. Et c'est cet homme-là, Und dieser Mensch, lui aussi descendant d'Aaron, und er ist derjenige, der Nachkomme Va von un jour voir Jésus von Aaron ist. Und er wird Jesus kommen il sehen. va dire, voici le bouc, voici l'agneau de Und Dieu er wird sagen, schaut mal her, das ist das Lamm qui ôte Gottes, les péchés. der die Sünde der Menschen auf Et sich lui trägt. aussi Und er va ebenfalls poser ses deux mains sur Jésus wird seine Hände auf Jesus et va erheben transférer tous les péchés du monde und wird die ganze Sünde der Menschheit auf Jesus et bringen. dans le Jourdain. Auf den, oder im Et Jordan. la Bible dit Und die Bibel que sagt, lorsque Jésus est sorti du Jourdain, dass als Jesus aus dem Jordan il est allé dans aufgegangen les ist, déserts. ist er in die Wüste Pourquoi? gegangen. Parce que Warum? la loi devait s'accomplir. Denn das Gesetz musste Cette loi weitergehen. qui dit Dieses Gesetz, was autant sagt, l'Orient est éloigné de l'Occident, so wie Westen von Osten getrennt autant ist, vos transgressions sont éloignées de vous. genau so sind die schlechten Dinge von dir Et nous entfernt. devons comprendre Und wir müssen verstehen, qu'au travers du sang de Jésus, dass durch das Blut nous Gottes avons été éloignés du péché. wir von der Sünde entfernt worden sind. Nous avons été éloignés du péché. Wir wurden von der Et Sünde parce que nous entfernt avons worden. été éloignés du péché, Und weil wir von der Sünde entfernt worden sind, nous pouvons maintenant comprendre ou voir quelques bénéfices très rapidement du sang de Jésus. verstehen wir oder wir sehen jetzt auch einige Vorteile davon. Et le Aber premier bénéfice que j'aimerais partager avec nous ce matin, c'est der erste Vorteil, über den ich reden möchte, que le sang de Jésus ist, dass das Blut Gottes, dass das nous Blut rapproche Jesus de Dieu. uns zu Jesus annähert. Yeah. Et le sang de Jésus nous connecte, reconnecte à Dieu. Und dieses Blut stellt unsere Verbindung wieder. Nous réconcilie avec Dieu. Die stellen unsere Verbindung wieder mit dem Gott. Éphésiens 1, le verset 3 et le verset 7. Epheser 1,3 sagt Colossiens 1, le verset 20. und Kolosser 1,20 sagt Éphésiens 2, le verset 13. und Epheser Éphésiens 2, le verset 13. 2,13 Philippiens 5, 9, 10. und Philippa 9,10. Tous ces versets-là nous montrent comment est-ce que le sang de Jésus nous aide à être rapprochés de Dieu. Merci. All diese Verse zeigen an, wie das Blut Gottes uns zu Jesus Parce que annähert hat. nous étions comme Jacob. Denn wir waren wie Jakobus. Lui qui était menteur, voleur, usurpateur. Er war ein Dieb. Lorsque Isaac voulait bénir ses enfants, Als Isaac seine Kinder segnete, il a appelé Esaü, mais il n'a pas appelé Jacob. hat er Esau gerufen, aber nicht Jakob. Il a oublié d'appeler Jacob, merci. Er hat vergessen, Jakob zu rufen. Mais sa mère, sa maman a dit, viens, Aber seine Mutter hat gesagt, emmène-moi un taureau, je vais le tuer. Et à cause du sang, Jacob pouvait rentrer dans la maison komm de son und père bring mir afin ein de Tier. recevoir la Ich bénédiction. werde das umbringen, damit die Kinder gesegnet werden können. C'est ce que nous avons dit hier, la semaine dernière. Darüber haben wir letzte Woche geredet. Parce que Dieu est amour. Weil Jesus Liebe ist, Mais n'oublions pas, aber vergessen Dieu wir est nicht, un Dieu juste. dass Gott ebenfalls ein Ce gerechter Gott fils qui ist. avait pris sa richesse est allé loin du Père. Der Sohn, der seinen Anteil genommen Il a hat und dann péché, sich von seinem Vater entfernt hat und dann wieder zurückgekommen ist, L'amour du Père, aufgrund der Liebe des Le Vaters hat der Vater mais seulement aber sa justice ne peut pas accepter un pécheur près de Dieu. Parce que Dieu est un Dieu saint. eigentlich, auch wegen der Liebe Gottes würde man ihn eigentlich zurücknehmen, aber da Gott doch ein gerechter Gott ist, C'est ainsi qu'il a eu besoin, l'urgence du sang. musste Blut vergossen werden. Et ceci est devenu notre droit en tant qu'enfant de Dieu d'entrer dans la présence de Und Dieu. das gibt uns das Recht, als Kinder Gottes in die Präsenz Gottes C'est ainsi reinzugehen. que nous, étant enfants de Dieu, devons avoir la foi, devons avoir la confiance lorsque nous venons devant Dieu. Parce que c'est un droit. Und deswegen müssen wir Zuversicht sein und den Glauben haben. Je suis sûr que vous avez déjà vu avoir plusieurs fois sur Internet, par exemple, vous avoir une dame qui s'est plainte. Denn ich weiß, ihr habt bestimmt schon oft im Internet Je gesehen, eine Frau, die sich beschwert. quelqu'un va dire, j'ai payé mes taxes. Vor allem, richtig habe ich das hier Et gemerkt, j'ai droit à ceci. dass jemand sich beschwert und sagt, ich zahle meine Steuern und deswegen habe ich auch J'ai Recht payé mes dazu. taxes Ich zahle meine Steuern et j'ai droit à ceci. und deswegen habe ich Recht zu dem. Elle est consciente ou il est conscient de ce qui est ses droits. Was bedeutet, die Person weiß, was seine Rechte Et sind. la présence de Dieu est devenue notre acquis, notre droit à cause du sang de Jésus, Und non pas à cause de nous. in der Gegenwart Gottes zu sein, das ist auch ein Amen. Recht Donc Gottes, wegen dem le Blut. premier bénéfice, c'est que le sang de Jésus nous rapproche de Dieu. Was Nous bedeutet, réconcilie der avec Dieu. erste Vorteil ist einmal, dass das Blut uns zu Gott annähert. En venant aussi vers Dieu, Denn wenn wir auch zu Gott nous gehen, nous reconnectons à son plan divin, à son plan éternel. kommen wir auch in seinen unendlichen Plan rein. C'est ainsi que Dieu parle à Jérémie, dit, je connais les plans que j'ai pour toi. Deswegen spricht Gott zu Jeremias und er sagt, ich weiß, Lorsque ich nous kenne venons die à Pläne, die Dieu, nous ich devons être habe. conscients des plans que Dieu avait pour nous. Wenn wir uns Gott annähern, müssen wir wissen, welche Pläne er für uns Amen. hat.
Amen. Alors le premier point, c'est la réconciliation avec Dieu. Le deuxième point, Also der erste Vorteil war die Wiederherstellung der Verbindung mit Gott. Der le zweite sang Punkt de Jésus ist, dass das Blut donne Gottes les bénéfices uns, du pardon de nos péchés. uns den Vorteil gibt, dass unsere Sünden vergeben werden. C'est même ici Das ist sogar genau que hier, l'évangile que nous partageons, wo das Evangelium, das ist die Grundlage unseres Evangeliums. sans le pardon du péché, Denn ohne die Vergebung unserer Sünden il n'y a pas d'évangile. gibt es kein Evangelium. Sans le pardon du péché, Ohne die Vergebung unserer il n'y a Sünden pas d'évangile. gibt es kein Evangelium. Ici, je ne parle pas du pardon, mais je vais juste toucher un petit point. Ich möchte nur ganz kurz was erwähnen. Vous savez, on dit souvent que le pardon est difficile, n'est-ce Wisst ihr, pas? man sagt sehr oft, dass es schwer ist zu vergeben. Mais depuis un moment, je commence à comprendre une chose. Aber seit einer Zeit verstehe ich Un was, chrétien dass ein Christ, qui a du mal à pardonner dem es schwierig fällt, jemanden zu vergeben, n'a pas encore compris ce que Dieu a fait pour lui. noch nicht verstanden hat, was Gott für ihn getan hat. Parce que si tu es conscient de ce que toi tu as fait, Denn wenn du ganz genau weißt, was für dich et tu es getan aussi wurde, conscient que Dieu m'a pardonné, und du auch weißt oder das Bewusstsein hast, dass pardonner Gott dir ton frère, vergeben ce n'est hat, pas un problème. wird es kein Problem sein, seinen Bruder zu vergeben. Souvenez-vous, dans la Bible, il y avait un homme Erinnert euch, denn in der Bibel gab es qui einen devait à Mann, son maître, der was der Meister machen musste. et son maître lui dit, bon, Und je der te Meister sagte pardonne zu ihm, pas. dieser Mann hat sein Wasser was Et angefangen sa und dette hat gesagt, était ich même vergebe beaucoup dir, plus geh. grande. Und das, was er getan hat, war viel schlimmer. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, lorsqu'il sort, il voit quelqu'un, son frère, qui les devait aussi. als dieser Mann rausgegangen ist, hat er jemanden reinkommen La sehen. Bible dit, il a même collé à son frère au cou. Und die Bibel sagt, dass dieser Mann seinen Bruder an den Hals gepackt hatte. Il a même jeté en prison. Und er hat ihn ins Gefängnis bringen Et lassen. le maître a appris cela. Und der Meister hat es gehört. Il dit, mais c'est pas possible. Und er hat gesagt, das ist doch nicht wahr. Cet homme m'est levé Dieser Mann plus que même ce que son frère lui doit. hat mir was Schlimmeres Mais angetan. comment il peut être Das, aussi méchant? was sein Bruder getan hat, war schlimmer als was ich getan habe. Wie kann er so gemein sein? Un homme qui est conscient du pardon de Dieu pour sa vie. Deswegen möchte ich sagen, dass jemand, der sich bewusst ist, wie Gott ihm verzeiht hat in seinem Leben, der wird es sich schwer tun, jemand zu verzeihen. Deswegen ein Christ, der Ne gewachsen peut ist, pas avoir un langage qui dit, oh, le pardon c'est difficile. kann nicht sagen, es ist schwer zu Moi, je ne verzeihen. crois pas à ça. Daran glaube ich nicht. Je ne crois pas à cet évangile-là. Daran glaube ich nur an Le dieses pardon Evangelium, est glaube ich das facile nicht. à cause du sang de Jésus. Es ist einfach zu verzeihen Amen. aufgrund des Blut Gottes. Dis à ton voisin, le pardon est facile. Sag zu deinem Bruder, es ist leicht zu verzeihen. Et le troisième bénéfice, Und der dritte Vorteil c'est que le sang de Jésus ist, dass das Blut von Jesus est le moyen par lequel Jésus a racheté l'Église. das ist der Weg, wie Gott uns errettet hat. L'Église. Wie Gott die Kirche errettet hat. Amen. Amen. Parce qu'il y a une nuance. Denn es gibt da ein Parce Vergleich. que nous avons dit que Jésus nous a rachetés par son sang. Denn wir sagen, dass Gott uns errettet hat durch sein Blut. Mais il est aussi important de pouvoir comprendre que Jésus a racheté l'Église par son sang. Aber es ist auch wichtig zu wissen, dass Gott auch die Kirche errettet hat durch sein Acte Blut. 20, Acte chapitre 20, le verset 28, je vais lire pour nous. Acte 20, Apostelgeschichte 28. Apostelgeschichte 20, Acte 20, 28. 28. Apostelgeschichte 20. Faites donc attention à vous-même et à tous les troupeaux dont le Saint-Esprit vous a confié par la responsabilité. Prenez soin de l'Église des dieux qu'il s'est acquise par son sang. Amen. C'est Dieu qui est en train de parler aux responsables, aux leaders des églises. Und das hat Apôtre Gott, Paul, pardon. und das hat Gott gerade zum Apostel Paulus Il est en train de gesagt. leur dire, Er sagt zu ihm, faites attention passt auf, à l'Église. passt auf die Kirche auf. Faites attention à l'Église. Passt auf die Kirche Parce que auf. cette Église-là, Denn diese Kirche da, Jésus, Dieu l'a rachetée par son sang. die hat Gott durch sein Blut errettet. Lorsque nous comprenons cela, Und wenn wir das verstehen, nous allons avoir du respect pour l'Église. wenn wir die Kirche respektieren, Il y a des choses que nous n'allons pas faire à l'Église. und dann gibt es Dinge, die wir in der Kirche nicht tun werden. Warum? Parce que autant Dieu nous a rachetés étant qu'humains individus, Weil da Gott uns errettet hat, jeden Dieu a einzelnen aussi Menschen von versé uns, son sang pour son Église. hat er ebenfalls sein Blut vergossen für die Kirche. Amen. Amen. Et c'est comme ça que lorsque les hommes s'élèvent, je commence une église, je fais ceci dans l'église, c'est très dangereux. Und genau das ist das Gefährliche Parce daran, que wenn die autant Menschen Dieu anfangen, aime Kirchen zu l'âme d'une öffnen. personne qu'il a versé son sang, Denn Gott hat sich für uns, er hat uns errettet. autant Dieu aime l'église. Genauso wie Gott sein Blut für uns, Jesus sein Blut für uns Autant Dieu a versé vergossen hat, de son genauso sang liebt pour er toi auch et die pour Kirche. Für dich und für mich hat er sein Blut vergossen. Autant Dieu a versé son sang pour son église. Und genauso hat er auch das Blut vergossen für Amen. die Je voudrais Kirche. vraiment insister sur ça. Ich würde darauf wirklich Parce que bestehen, lorsque nous comprenons que Dieu a versé son sang pour l'église, denn wenn wir verstehen, dass Gott Nous das allons Blut prier für pour die l'Église. Kirche vergossen hat, werden wir für die Kirche nous allons beten. jeûner pour Wir l'église. werden für die Kirche Nous allons fasten. savoir comment parler pour l'église. Wir werden wissen, wie wir über Parce die que nous Kirche sommes sprechen conscients müssen.
Denn wir wissen, que autant le sang a coulé pour nous, dass so wie das Blut für uns autant le vergossen sang a wurde, aussi coulé pour l'Église. genauso wurde das Blut auch für die Kirche Amen. vergossen. Je suis en train d'avancer aussi. Le prochain bénéfice Und du der sang, nächste Vorteil c'est que le sang apaise la colère du Père. ist, dass das Blut die Wut gegenüber der Vater über uns hat, mildert. Amen. Genèse 37, versets 31 et 33. On ne va pas lire, vous pouvez juste écrire ça. Genèse 37, 31 à 33 et Romains 5, 9. Ici, c'est l'histoire des frères de Joseph. Hier geht es, also das, was er gerade genannt hat, da geht es um die Geschichte von den großen Brüdern von Son Josef. père envoie Joseph vers ses grands frères. Der Vater von Josef schickt Josef zu seinen Brüdern Et ses grands frères reviennent vers le père. und seine Brüder gehen zurück zum Vater Ils und sagen, disent un animal violent. Genèse 37, 31 à 33. 1. Buch Mose, Genèse 37, 35, 31 à 33. 31 bis Et 33 Romains 5, 9. und Römer Amen. 5, 9. Et les frères disent à leur père, Und die Brüder un sagen zu dem animal, Vater, un animal sauvage a mangé notre frère. ein gewalttätiges Tier hat unseren Bruder umgebracht. Souvenez-vous, c'était les grands frères de Joseph. Erinnert euch daran, das sind die großen Brüder Ils étaient von Josef. nombreux. Die waren auch noch Comment viele. vous, des grands des gaillards comme vous, comme Fred par exemple, Wie könnt ihr als große Typen, vous êtes plus de 10, ihr seid mehr als 10, et l'animal vient prendre votre frère, und ein Tier kommt und baut Et tout ce que vous m'emmenez, und alles, was ihr mir c'est bringt, son habit rempli rempli de sang. ist eine Kleidung voller Blut. Le père devait être en colère contre eux. Der Vater müsste eigentlich sauer Mais auf à sie cause sein. du sang, Aber aufgrund des Blutes le père n'était pas en colère contre eux. war der Vater nicht sauer Mais auf il sie. était en peine pour celui qui est parti. Aber er war traurig gegenüber denjenigen, der C'est gegangen comme ça que ist. l'évangile qui présente Dieu comme un Dieu méchant, un Dieu avec un bâton, Genauso manchmal stellt das Evangelium Gott voll ça ce böse n'est pas dar. le Dieu que nous présentons. Das ist nicht der Gott, für den wir Notre hier Dieu stehen. n'est pas un Dieu en colère. Unser Gott ist kein Il n'est Gott, pas der un Dieu immer avec un sauer ist. bâton qui suit les gens en train de les Er ist fuir. kein Gott, der einen Stab hat und alle Menschen hier hauen Non, will. Dieu n'est pas un Dieu en colère. Nein, so ist er Le nicht. sang de Jésus a apaisé sa colère. Das Blut Gottes hat seine Pour Wut notre gelindert. Für uns. Mais retenez votre patience, j'arrive à ce point. Aber Un da point kommt très auch noch was zu intéressant. Geduld. Aber das kommt Amen. gleich. Amen. Et le prochain point, c'est qu'à cause du sang de Jésus, nous pouvons nous rapprocher, nous pouvons entrer dans le lieu très saint. Und der nächste Punkt ist, dass aufgrund des Bluts von Jesus wir uns in den heiligen Bereich begeben können. Hébreux 10, Hebräer 10, 19 à 22. 19 bis 22. Hébreux 10, Hebräer 10, 19 à 22. 19 Nous n'allons pas bis lire pour gagner du 22. temps. Das lesen wir jetzt nicht Je aufgrund der donne Zeit, pour les personnes qui vont lire à la maison. aber ich habe es halt für die Menschen jetzt gesagt, die es Et zu Hause ici, lesen c'est wollen. vraiment là où j'aimerais prendre plus de temps par rapport aux autres points. Und hierauf möchte ich mir wirklich Zeit Pour nehmen, finir et pour nous permettre de nous revoir le dimanche prochain par la grâce de Dieu pour parler d'autres points. um dann zum Ende zu kommen und dann führen C'est wir que es dann weiter fort. l'un des bénéfices du sang de Jésus, c'est que le sang de Jésus nous permet de nous rapprocher de Dieu. Einer der Vorteile, die wir haben, ist einmal, dass das Blut Gottes uns hilft, uns Gott anzunähern. Amen. Amen. Et aussi de nous rapprocher de Dieu, mais entrer dans le lieu très saint. Uns ebenfalls ihm anzunähern, aber ebenfalls auch in die heiligen Bereich reinzukommen. Warum ist es wichtig, das zu Parce que je verstehen? disais tantôt que aujourd'hui nous marchons avec la pensée que Dieu est un Dieu d'amour. Weil ich gesagt hatte, wir haben den Gedanken, wo wir sagen, oh Gott ist der Gott der Liebe. Mais Ja, das seulement, stimmt. le Aber diable retient beaucoup de chrétiens. der Teufel hält sehr viele Leute, sehr viele Christen auf, Parce qu'on vit une vie chrétienne denn wir leben ein christliches Leben, où on pêche aujourd'hui, wo wir heute sündigen on se repent. und dann entschuldigen wir uns Demain, on tombe encore. und morgen sündigen wir wieder. On revient pour répondre. Und Se dann entschuldigen wir repentir. uns wieder. On revient encore pour pécher. Dann sünden wir wieder. On dit que Dieu est d'amour. On revient encore pour se repentir. Denn wir sagen, Gott ist Liebe und dann entschuldigen wir uns wieder. Parce que le diable nous retient dans cette pensée-là. Weil der Teufel diesen Gedanken und uns diesen Gedanken Dieu eingepflanzt ne nous hat. a pas rachetés pour vivre dans le péché. Gott hat uns nicht errettet, damit wir in der Sünde leben. Amen. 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 Dieu Gott ne nous a pas hat uns nicht délivrés, befreit, sauvés errettet, pour vivre dans le péché. damit wir in der Sünde Le leben. tabernacle de Moïse avait trois parties. Denn der heilige Bereich von Moses hatte 3 Orte. Il y avait le lieu saint Es gab einmal den Vorort, dann gab es den heiligen Ort und den Ort aller Heiligen. et l'autel de sacrifice Und da, wo man die Opfer gemacht où hat, le sang devait couler. wo das Blut vergossen werden musste, das war nicht im Bereich der Moi encore dans Heiligen. le parvis. Et moi Oder encore auch dans le im lieu saint. Vorort. Oder auch im Ort der Heiligen. Es war ein Vorort. Alors, lorsque on est tout le temps dans le Seigneur, lave-nous par ton sang. Also Lave-nous immer par wenn wir ton sagen, sang. Gott Lave-nous, reinigt je uns suis durch dein tombé, je Blut, reviens. reinigt uns durch dein Blut, denn Nous wir allons haben comprendre que nous gesündigt. sommes encore dans les parvis. Wir werden verstehen, dass wir noch im Et Vorort le sind. parvis Aber der est à Vorort l'extérieur. ist draußen.
Amen. Le parvis Der est Vorort à l'extérieur. ist draußen. Oder das Vorzimmer ist draußen. Et Dieu, Jésus parlant à ses disciples, dans Jean 17, Und in Johannes 17, 17 chapitre 17, verset 17, il dit 17 sagt ceux-ci er, t'appartiennent. dass das hier dir gehört. Au verset 17, il dit sanctifie-le ou consacre-le par ta parole. Und im Wort 17 sagt er, reinige es oder sage etwas darüber Mais mit c'est deinen vraiment eigenen une bonne Worten. chose. Und dann solltet ihr was Il verstehen. y a une dimension de la Sanctification qui n'est pas faite par le sang. Es gibt eine Dimension der Reinigung, die nicht durch das Blut Je verwendet vais wird. reprendre ça. Ich wiederhole Il es y a nochmal. une dimension Es gibt eine de Ebene la sanctification der Reinigung, qui n'est pas faite par le sang. die nicht durch das Blut erfolgt. C'est Jésus qui me fait montrer cela. Und das hat mir jetzt hat mir der Herr Pourquoi? gezeigt. Warum? Parce que le sang, Weil das Blut, nous étions à l'extérieur de Dieu, très loin. denn wir waren sehr La weit von Bible Gott. dit privé des droits de cité. Und die Bibel sagt, wir hatten nicht mehr das Grund, in die Mais Stadt à zu cause kommen. du sang, Aber Dieu nous aufgrund a des ramenés à Blutes lui. hat Gott uns zu sich Nous avons, geholt sa nature. und wir sind wie er. À cause du sang de Jésus, nous avons sa nature. Aufgrund des Blut Gottes Et haben le wir sind sang wie er. témoigne qui nous sommes. Und das Blut gibt Zeugnis Et darüber, wer wir nous sind. sommes maintenant aujourd'hui appelés Und à heute, quitter ce lieu-là. sind wir dazu berufen, diesen Pas Ort zu oublier le verlassen. sang. Non, pas oublier le Und nicht sang. Non. das Blut sollen wir natürlich Comprendre nicht que le sang vergessen. n'est pas là seulement pour nous laver de nos péchés. Aber wir sollen verstehen, dass das Blut nicht nur da ist, um uns von Comprendre que le unseren sang a Sünden zu fait sa reinigen. part. Wir sollen verstehen, dass das Blut seinen Mais Teil gemacht maintenant, hat. aller dans la dimension du lieu saint. Aber jetzt sollen wir in die Où il y avait Dimension le oder chandelier, in la die table de pain de Ebene proposition. des heiligen Ortes Parce que gehen. c'est là que la parole de Dieu nous sanctifie. Genau da oder in diesem Ort wird uns das Lorsque Blut la parole de reinigen. Dieu nous sanctifie, Wenn das qu'est-ce que Blut cela Gottes veut uns dire? reinigt, was La bedeutet parole das? de Dieu transforme notre discernement. Das heißt, dass das Wort Gottes uns selber reinigt oder Et nous ändert. pouvons maintenant comprendre ce qui est bon, Und das agréable, ändert pur. unser Gedächtnis und wir verstehen, was gut C'est ist und comme was ça schlecht ist. que j'aimerais parler de la jeunesse, Und genauso möchte ich der Jugend was sagen. principalement ici, Genau, Il ich y will a der des Jugend was sujets sagen. Es gibt ein Thema. pour lequel on peut plus poser la question est-ce que ceci était un péché ou pas? Es gibt manche Themen, wo wir nicht mehr die Frage Je stellen ne können, vais ist das gut oder ist das pas schlecht? citer cela ici. Ah, es gibt ein Mais Thema, worüber lorsque wir, notre intelligence est renouvelée par la parole de Dieu, aber da oder wenn unser Gedächtnis erneuert worden ist durch das Wort Gottes und wir ein reines Leben nous mangeons führen une sanctification où notre conscience nous parle de nous-mêmes. und wir ein reines Leben führen, wo unser Et nous Gedächtnis zu uns grandissons dans sagt la voix de Dieu. und wir auf die Stimme Gottes hören. D'ailleurs, Dieu est en train de nous parler dans 1 Jean 1, le verset 7. Im Buch 1. Johannes 7 spricht Gott Lorsque zu Jean est en uns train de parler, il dit und er sagt zu uns, maintenant nous marchons dans la lumière. jetzt laufen wir im Licht, Comme Dieu lui-même est dans la lumière. so wie Gott selber im Et Licht nos ist. péchés nous sont pardonnés. Aber unsere Sünden wurden uns vergeben. La sanctification par la parole de Dieu Die Reinigung durch das Wort nous Gottes sanctifie de lumière en lumière. reinigt uns von Licht ins Nous Licht. commençons à grandir. Wir fangen an zu wachsen. Si nous sommes enfants de Dieu, Wenn wir ein Kind Gottes sind, ist es que nous wichtig, puissions grandir. dass wir wachsen. L'église n'est pas un kindergarten Die Kirche ist kein Kindergarten, où nous devons avoir des chrétiens qui restent au même niveau. wo wir Christen haben, die immer noch auf unser L'église Kindergarten est une sind. armée de Dieu. Die Kirche ist die Et on ne Armee peut pas Gottes. être une armée de Dieu si l'intelligence n'est pas Und transformée du par la parole de kannst Dieu. kein Soldat sein, wenn Moi, deine je Intelligenz nicht erneuert worden ist. Je crois fortement dans mon cœur Ich glaube daran in que meinem Herzen, l'église Mont Rocher dass die Kirche va Moroche grandir à un niveau wachsen wird zu où einem nous ne bestimmten parlons Niveau, pas seulement, wo wir nicht nur mais nous über, dégageons la parole de Dieu. wo wir nicht nur über Parce das Wort qu'il y a sprechen, sondern une das seule auch chose que Dieu ausstrahlen. a élevée au-dessus de son Denn nom. es gibt eine Sache, die erhoben ist Dieu über dit den qu'il Namen a von élevé Gott. sa parole au-dessus de son nom. Was heißt, es ist sein Une Wort. Sein église Wort hat er qui über grandit seinen dans Namen la parole erhoben. de Dieu Eine Kirche, die in est seinem une Glauben, in église seinem qui Wort marche dans wächst. dans la puissance et dans l'autorité de Dieu. Und eine Kirche, die in seiner Autorität wächst. L'autorité de Dieu est dans sa parole. Gott hält sich an sein Wort. L'autorité de Dieu est dans sa parole. Die Autorität Gottes Moi, befindet sich je in crois seinem à une Wort. jeunesse Und ich glaube an eine qui Jugend, sera en mesure de prendre la Bible die dazu fähig ist, die et Bibel zu d'expliquer nehmen les vérités de la parole de und Dieu. die Wahrheiten des Wort Gottes zu Moi, je erklären. crois à une jeunesse Ich glaube an eine qui sera en Jugend, mesure de prendre la parole de Dieu die dazu fähig et ist, das de Wort marcher Gottes zu selon la nehmen parole de Dieu. und so zu Mon laufen. frère Fred m'a précédé en disant que la marche avec Dieu, c'est aussi marcher selon ses principes. Mein Bruder Fred hat gesagt, dass es, wenn wir mit dem Gott laufen wollen, ist es, dass wir Et nach seinen rempli le Prinzipien principe laufen. de la parole de Denn das Wort Dieu. Gottes La ist voller vie que nous menons, Prinzipien. Denn das Wort, was wir la lieben, société dans laquelle nous sommes en train de vivre, denn das, was wir gerade il y a tun, des choses qui sonnent bonnes à l'oreille, es gibt Dinge, die mais sich qui ne gut sont anhören, pas de la parole de Dieu. aber nicht Nous mit dem avons Wort Gottes aujourd'hui des gens qu'on einstimmen. appelle des influenceurs, Es gibt Menschen, die wir Influencer nennen, des entrepreneurs, des hommes Unternehmer d'affaires, und Unternehmer, qui ont des Businessmänner, belles phrases, die gute Worte mais haben, qui sont vidés
Aber die, totalement vidés du sens de la parole de Dieu. die gar keinen Sinn oder die nicht mal ein bisschen mit dem Wort Gottes übereinstimmen. Lorsque nous écoutons un discours, Wenn wir eine Rede hören, lorsque nous écoutons un homme parler, wenn wir einen Menschen reden hören, notre oreille doit être remplie du filtre de la parole de Dieu. muss unser Ohr ein On Filter parlera de Gottes ça haben. la semaine prochaine. Darüber reden wir nächste Woche. Alors, Dieu a dit, consacre le fils d'Aaron. Gott hat gesagt, segne den Il Sohn dit, von prends le Aaron, sang, mets-le sur leur pouce, sur leurs oreilles et tout ça. nimm das Blut und tut ihn auf seine Pourquoi? Ohren. Warum? Il est important Weil que es nous puissions wichtig être en ist, mesure de comprendre. dass wir verstehen müssen. S'il y a vraiment un point sur lequel j'aimerais que nous puissions comprendre, Und das ist wirklich prier ein Punkt, auf aujourd'hui, den ich wirklich beharre und c'est auf den wir auch que Dieu beten nous donne werden, les discernements de sa parole. ist, dass der Gott Parce uns, qu'il y a aujourd'hui beaucoup de choses qui sonnent bien à l'oreille. Je Gott soll uns helfen, die wirklich zu wissen, was wichtig ist. Denn es Ce gibt qui viele sonne Sachen, bon n'est pas vrai, ne denn peut es pas gibt dire vieles, la was parole sich de gut Dieu. anhört, aber halt nicht wahr Alors ist. nous allons nous lever dans la prière. Wir werden jetzt im Gebet aufstehen Nous allons dire à Dieu, Seigneur, une seule prière. und wir werden zu Gott sagen, es ist nur ein Gebet. Donne-nous les discernements d'être conscients, d'être grandir dans la parole de Dieu. Gib mir die Fähigkeit, in deinem Wort zu Afin wachsen, que nous puissions comprendre. bevor ich verstehe. La Bible dit, à vous il a été donné Denn die Bibel sagt, euch wurde was de gegeben, comprendre les mystères de la parole de Dieu, euch les wurde mystères es du royaume de Dieu. gegeben, das Geheimnis Alors des élevons nos Lebens, voix das pour le Geheimnis Seigneur, des au nom de Herzens Jésus. zu Notre verstehen. Père, nous te rendons grâce. Nous te disons sincèrement merci. Nous te prions, Père éternel, afin qu'aujourd'hui, que tu nous aides, afin que nous puissions grandir dans la parole, que nous puissions grandir dans le discernement de ta parole, que nous puissions comprendre les principes de ta parole, que nos vies, Père éternel, puissent être imprégnées de principes de la parole de Dieu, que nous puissions grandir dans la parole de Dieu, que notre comportement soit imprégné de la parole de Dieu, que notre comportement, que notre vie, que tout ce que nous faisons soit imprégné de la parole de Dieu. Merci, tendre Père. Merci parce que tu es fidèle. Nous te disons sincèrement merci. Merci parce que tu nous aides. Merci parce que ce matin encore, Père éternel, tu nous fais la grâce de pouvoir grandir. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Que Dieu bénisse sa parole et que Dieu bénisse ma vie. Möge der Herr euch segnen und sein